Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, эфирын иворъёс. Калыклэсь кивалтэтлы осконзэ ӝутоно. Сыӵе ужпум пуктӥз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв коррупциен нюръяськонъя кенешын. Осконтэм мылкыд возиське на, соин ик коррупциен нюръяськон ласянь шара ужано. Калык тодыны кулэ, кыӵе ужъёс нуисько та ужпумъя, пусйиз тӧро. Югдурез тодон вылысь Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн сайтазы коррупцияя юалляськон радъяськиз. Интернет-опросэ 750-лэсь уно улосчиосмы пыриськизы. Отысь ог ӝынэз Ижкарын улӥсьёс, кылемъёсыз мукет ёросъёсысь но каръёсысь. Йылпумъянъёсъя, коррупциен герӟаськем югдуре шедемъёс пӧлысь 22 процентэз гинэ катрадлыкез утисьёс доры вазиськиз. Ог 60 процентэзлы кыӵе ке ужпумез сэрттон-пертчон понна кузьмаськоно луиз. Ӝынэз юалляськемъёс коррупциен герӟаськем ужъёс сярысь тодо но шара уг верасько. Со мындаез ик сое асьсэ вылазы но шӧдо. Та лыдпусъёсъя вераны луэ ини, вань ма бордын ужаны. Элькун тӧро Александр Соловьёв катрадлыкез утисьёсты, мер огазеяськонъёсты но кивалтӥсьёсты та ласянь огкылысь ужаны куриз. Гужем али гинэ кутске, нош вуын быремъёс шаерамы кӧня ке лыдъясько ини. Нырысетӥ инвожое Дэбес ёросын пияш выйиз, валлян Балезиноын воргорон вуын бырыны шедиз. Толон Ижкар тымет дурын нылкышноез шедьтӥзы. Шуэрес учыръёслэсь утиськонъя управление чакласькыны курыса вазиське нимысьтыз саклык нылпиослы. Соос каникулъёсын, пиналъёс асьсэ коже тыметъёсы но шуръёсы пыласькыны мыныны быгатозы. Та ласянь анай-атайёслы уката сак луыны кулэ. Куазь пӧсь возиське, нош ву шунамын ӧвӧл на, верало ӧнерчиос. Вуэ шуак пырыку мугорез синйыр кыскыны быгатэ. Туннэ Ижкарын но Уваын гинэ пляжъёс усьтӥськемын на. Ӧнерчиос нимысьтыз чаклам интыосын гинэ пыласькыны косо. Та куронэз санэ басьтымтэос ӵемысь шуге-леке шедё. Кылем арын Удмуртиын вуын 81 адями быриз, нош валля арын 83 адями, соос пӧлын вить пиналъёс вал. Ваньмыз шугадӟонъёс луизы пыласькыны чакламтэ интыосын. Шаерамы улӥсьёс сӥзьылысен нылпи ваён юртысен ик пиналзылы вордӥськемез сярысь свидетельство басьтыны быгатозы. Сыӵе ужкагаз понна ЗАГС ёзэсэ вазиськоно уз луы ни. Егит анай-атайёслы озьы капчигес луоз, пичи нуныенызы соос черодъёсын уз сылэ. Нылпи ваён юртъёсы со понна компьютеръёс пуктылозы. Интернетлэсь дунзэ тыроз тазалыкез утёнъя министерство. Анай нылпи ваемез бере ик роддомысен кун услугаосъя порталэ пырыса куриськон гожтыны кулэ луоз. ЗАГС ёзэсын ӝегатскытэк солэсь заявленизэ кутозы но свидетельство дасялозы. Сое анайлэн кияз роддомын дыръяз ик вуттозы. Балезино ёросысь 270 пиналъёс туэ гужем ужаса коньдон поттозы. Быдэ вуымтэосты уже интыянъя программая уноез егитъёс гурт возёсъёсы интыяськизы. Но ӵемысь гурт эштосъёслэн кивалтӥсьёссы кыӵе уж дэмланы паймо. Вероника Ваулина тодӥз, кыӵе ужез яра быдэстыны, нош кыӵезэ уг. Балезино ёросысь Люк черкогуртысь Ксюша гужемзэ ужаны интыяськиз. Нылаш туэ 11-тӥ классэ йылпумъя. Валамон, сюлмаськонъёсыз трос, но ужамез уг люкеты, коньдон но кулэ. Мынам потэ мынэме дышетскеме культпросветэ Ижевске. И вот мынам отын надо проходить курсы. И отчы коньдон тыроно, вот та отчы мыно со коньдонэ со курсы ортчыны. Пиналъёс гурт котырез чебер карыны юртто, нуналаз 3 час пала ужало. Та дыре нылпи площадкаез тупато но буяло. Пиналъёслы шумпотон луоз, яраськоз, ӟеч луоз таослы татын. Соос тоже яраське, чебер мед луоз шуыса. Люк муниципал кылдытэтын 14-ысен 18 аресозь 20-лэсь трос егитъёс «Правда» гурт возёс пыр туэ быдэс гужемзэ ужаны интыяськизы. Со понна уждун басьтозы. Гурт возёс 10 ар пала ини пиналъёсты уже интыянъя программае пыриське. Пиналъёс всё равно дышетоно, али хоть азьло дыръя трактористэ дышетылӥзы, 10 пӧлысь кыкез, куинез тракторист луылӥзы, со туж умой луылӥз ни. И тракторез но тодылӥзы ни школаез быдтэмзы бере. Али пиналъёс армиысь но лыкто, ужан дышымтэесь луо, помощникын ужаллязы азьло. Комбайнёръёс уже луылӥзы ни, со школьной скамьи лякиськылӥзы соос техника борды уже. А али сыӵеез ӧвӧл ни. Катъя пиналъёслы секыт ужъёсты быдэсъяны лэземын ӧвӧл. Соин пудо вордонэ яке бусы ужъёсы соосты уг куто. Пудо возьман, жуг-жаг бичан, мертӥськон но уриськон — таӵе ужъёсты быдэсъялозы егитъёс. Туннэ Балезино ёросын 270 егитъёс уже интыяськизы ини. Кылем арын гужем ӵоже 400 пала мылкыдчиос вал, лыдпус таяз арын но йылоз на. Если приходят к нам с просьбой трудоустроить детей, ну, так мы их называем, трудных детей, детей, которые стоят у нас на любых видах учёта, то мы, конечно, стараемся сначала трудоустроить таких подростков. Каждым годом желающих детей поработать всё больше и больше. Поэтому, в принципе, конечно, есть проблемные моменты, не всегда откликаются руководители. Валамон, уж сётӥсьёслы трос ужкагазъёс люканы кулэ, пиналъёс понна бадӟым кыл кутон луо. Соин гурт кивалтӥсьёсын, уж бергатӥсьёсын ёрос администрация нимаз пумиськылэ, кенешонъёс нуэ. Туэ Балезино ёросысь ӝыныяз гурт возёсъёсын быдэ вуэмтэосты уже кутӥзы ни. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ кар Герберлэн оргкомитетэз люкаськоз. Кенешон кызьпу арамаын ортчоз. Шулдыръяськонэз радъян понна кыл кутӥсьёс интые потыса чаклалозы, кытчы, кин но маин тӥяськоз. Ми учкомы ини каждой площадкаез, кытын ёросысь куноосмы люкаськозы, «Удмурт дунне» газетлэн лыдӟисьёсыз, кытын Ижкарысь удмурт кенешъёс каждой ёросысь асьсэлэсь азбарзэс ортчытозы, озьы со интыосты учкомы. Озьы ик ми учкиськомы, кытын вузаськисьёс милям, торговый точкаосмы луозы. Кыкетӥез «Брангурт» фестивале 350-лэсь уно артистъёс пыриськозы. Со кунгож сьӧрысь но Россиысь коллективъёс: Калмыкиысь, Марий Элысь, Москва но Брянск улосъёсысь, озьы ик Китайысь, Индиысь куноос. Крезьгуро ужрад ортчоз 23-тӥысен 27-тӥ инвожоозь. Концертъёс ортчылозы Ижкарын, Сарапулын, Пичи Пурга, Можга но Эгра ёросъёсын. Валтӥсез ужрад луоз Брангуртын. Тодады вайытӥськом, «Брангурт» фестиваль шаерамы ортчиз ини кык ар талэсь азьвыл гудырикошкон пумын. Отчы Россиысь но кунгож сьӧрысь 27 фольклор коллективъёс пыриськизы: Португалиысь, Китайысь, Латвиысь, Эстониысь но мукет кунъёсысь, озьы ик Россия улосъёсысь. Со бадӟым праздник луиз асьме элькунмылы. Фестиваль эшшо данэ поттӥз музъем вылын вань удмурт шаер шуыса, кытын возисько на калыкъёслэн туж аспӧртэмлыко кырӟанъёссы, вашкала дырысен улоназы пыӵам кырӟан-эктонъёссы. Таиз ӝож ивор. Толон Ижкарлэн но Удмуртилэн азьвыл митрополитэз Николай улонысь кошкиз. Со уно аръёс ӵоже Удмурт епархиен, бӧрысь митрополиен кивалтӥз. Одӥг толэзь талэсь азьвыл аслаз мылкыд каремезъя ужоскетъёсызлэсь мозмытэмын вал. Николай митрополит Удмуртилэн но Ижкарлэн епархиеныз кивалтӥз 22 ар ӵоже. Солэн кичӧлтэмезъя шаерамы трос черкъёс ӝутӥськизы но вужъёсыз выльдӥськизы. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв православие оскисьёслы, черк ужасьёслы но Удмуртилэн но Ижкарлэн али митрополитэзлы Викториенлы туннэ мур куректэмзэ вераз. Николай митрополитлэн ужез дунъяны луонтэм. Ми котьку но тодамы возём солэсь кун но калык понна сюлмаськемзэ, гожтэмын вазиськонын. Митрополитэн люкиськон луоз удмуртарняе, 6-тӥ инвожое, Александро-Невской соборын. Вӧсян кутскоз 10 часын. Черклэн ӧсъёсыз соку уй-нунал ӵоже усьтэмын луозы. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.